buenas tardes. Mi nombre es Andrés Salvador Carmona Brazo. Soy estudiante de la Facultad de Enfermería de la Universidad Autónoma de Baja California. Actualmente estoy en sexto semestre y estoy cursando la materia de atención a la mujer en enfermería. Les voy a exponer dos casos o dos procedimientos que se tienen que hacer muy básicos, súper importantes durante la gestación de una mujer. Primero voy a empezar con lo que son las maniobras de Leopold, que son 4. Las maniobras de Leopold son súper importantes. Es algo que se tiene que realizar sí o sí durante el proceso de la gestación de la mamá, durante el proceso del embarazo, vaya. Y las maniobras de Leopold son uno de los aspectos básicos. Es un examen físico que como profesional de la salud se tiene que realizar sobre todas las mujeres que están gestando. También estas maniobras tienen la finalidad de que identifiquemos la estática fetal. ¿Qué es esto? Son 4 pasos. Adelantito se los voy a ir explicando mejor, pero la estática fetal es súper importante para recordar o ver cómo viene situado el bebé, cómo viene situado el feto, en qué posición, en qué presentación, si está longitudinal, si está transverso, si está oblicuo, si su espalda está del lado izquierdo, del lado derecho, etc. Eso lo vamos a ir viendo más adelantito. Voy a exponer unas imágenes y yo voy a ir explicando paso a paso, y también recordar que son 4 pasitos. También, después de lo que sería la técnica de Leopold o los procedimientos de Leopold, sería la medición de la frecuencia cardíaca en un feto. ¿Cómo se puede lograr esto o por qué se debe lograr esto? Esto es súper importante para saber con qué velocidad, con qué frecuencia nuestro corazón de nuestro producto está latiendo. Súper importante checar eso. También vamos a ver los rangos de qué tantos latidos tiene que tener por minuto nuestro producto. También vamos a ver los diferentes materiales o herramientas que podemos usar para verificar esto, para checar nuestra frecuencia cardíaca de nuestro producto, y las zonas, cómo se hace más o menos. Es algo súper sencillo, nomás hay que tratar de poner atención y vamos a encontrar la frecuencia cardíaca. No es algo tan difícil, nomás también contar con el material necesario. Bueno, vamos a empezar con lo que es la técnica de Leopold. Aquí podemos ver los términos que vamos a utilizar, los más comunes que se van a usar durante las técnicas de Leopold, que es actitud, que esto tiene que ver con la relación entre las posiciones del feto, ocupando el menor espacio posible dentro del útero, dentro del vientre de la madre. La situación, esto es la relación del eje longitudinal del feto con el de la mamá. Eso quiere decir si el bebé viene derecho, viene transverso, que sería como acostado, oblicuo, que sería como se podría decir en forma diagonal. También tenemos la posición, que esto determina mediante el dorso del bebé el lado de la espalda. Quiere decir, si el lado de la espalda está del lado derecho, pues viene del lado derecho. El lado de la espalda viene del lado izquierdo, significa que el bebé viene del lado izquierdo. Y por último, la presentación. Esto quiere decir que si el bebé, cómo viene, qué parte presenta el canal de parto. Cómo viene lo que es el canal de parto, sería si viene de forma cefálica o podálica, si viene de cabeza o si viene con sus piecitos hacia abajo. Eso sería la presentación. Ahora vamos con la actitud. Como podemos ver en la imagen de la izquierda, la primera imagen, podemos ver cómo viene el feto, la actitud. O sea, el diámetro que nos presenta en la parte de abajo, no nos cabría el feto por ese canal. En cambio, en la imagen de la derecha, en la que es la tercera, como vemos la tercera imagen, en cambio, si se flexiona, si él coloca su barbilla sobre la altura del pecho, ahí sí puede bajar. Eso depende de cómo venga la posición del bebé. Ahora vamos con la situación. La situación depende de la forma o la posición donde venga el feto. Por ejemplo, en la primera imagen tenemos la longitudinal. Esta es la forma perfecta para que el bebé nazca. Viene completamente derecho. Tenemos la segunda imagen, que es la transversa, que esta nos indica cómo viene el bebé, como si fuera de lado. Esta probablemente si el bebé viene en posición transversa, va a necesitar cesárea. El mayor porcentaje cuando viene en posición transversa es cesárea. También lo que se podría hacer en lo que es la situación transversal, se podría realizar maniobras rotatorias, aunque ya no es súper recomendable, mejor cesárea, ¿no? Y lo que es la obliqua, esta nos indica que viene entre las dos partes, longitudinal y transversal, viene como en diagonal. En esta situación tenemos dos casos: o el bebé se acomoda de forma longitudinal o de forma transversal. En dado caso que sea transversal, probablemente ocupa cesárea. Ahora vamos con la posición del feto. Aquí es solo para saber de qué lado viene la espalda. Por ejemplo, por estadística se dice que un 33% de los fetos o los productos hacen la espalda hacia el lado derecho de la mamá, y el otro 66%
es para el lado izquierdo de la madre. Es solo para ver de qué parte está el dorso o la espalda del producto. Esto es importante, lo de saber la posición, porque cuando queremos sacar la frecuencia cardíaca fetal es donde, del lado del torso es donde vamos a poner el equipo de ultrasonido. Entonces es súper importante saber de qué posición está. Ahora vamos con la presentación del feto, que sería cómo viene el feto, ¿no? Si viene en posición podal o cefálica. En el lado izquierdo tenemos la cefálica, que es como se podría decir que viene de cabeza. Eso no hay problema, está perfecto para nacer. Cuando hay problemas cuando viene en la posición podálica, que sus pies están hacia abajo, hacia el útero. Probablemente cuando venga en posición cefálica, pues ahí no se puede rotar. Entonces, probablemente es indicio de cesárea. Entonces estas son las 4 maniobras de Leopold. Vamos a explicar cada una. En la parte superior, en la imagen superior izquierda, en la primera, tenemos la primera. La primera maniobra consiste en colocar las dos manos a la altura del polo superior del útero o a la altura del fondo uterino. Esto nos sirve para sacar el polo fetal. Entonces, si nosotros sentimos donde tenemos las manos, sentimos una masa regular, podemos pensar que es la cadera y los piecitos de nuestro producto, de nuestro bebé. Esto nos puede indicar que nuestro bebé viene en forma cefálica. Si fuera al revés, si sentiríamos una superficie rara, un poco blanda, estamos hablando que es la cabeza. Entonces esto nos indica que nuestro producto viene en posición podálica y nos indicaría cesárea. La segunda maniobra nos sirve para determinar la posición del feto. Hacia qué lado está el dorso de nuestro bebé, si está del lado izquierdo o derecho. ¿Cómo se va a hacer? Una mano se va a quedar quieta, firme, contra una parte o un lado del vientre. En este caso, como tenemos en la imagen de abajo, en la parte izquierda, nos vamos a quedar del lado izquierdo. Obviamente es del lado de la mamá, ¿no? La mano del lado izquierdo estática, la mano. Y nuestra otra mano vamos a ir presionando sobre el otro lado del vientre, en este caso el lado derecho. Y vamos a ir presionando. Y ahí nosotros podríamos llegar a sentir, vamos a sentir como pequeñas superficies irregulares. Vamos a diferentes tamaños también. Esto nos indicaría que estamos tocando las extremidades. Ahora vamos a hacer lo mismo pero al lado contrario. Donde tocamos la primera vez, quiero decir del lado derecho, vamos a dejar la mano estática ahora en ese lugar. Y la otra mano, sería nuestro lado izquierdo, vamos a empezar a hacer lo mismo. Vamos a empezar a presionar, vamos a empezar a empujar. De ahí podríamos nosotros notar, por ejemplo, como viene la imagen, al momento de empujar, vamos a sentir una superficie grande, lisa, y eso correspondería al dorso del feto. Entonces ahí nos indicaría que el bebé viene del lado izquierdo. La tercera maniobra, que sería la imagen del lado derecho, de la parte superior, esto nos indicaría, esta maniobra sería para conocer la situación que ocupa el polo inferior del bebé, del mismo. Con una mano, en este caso usualmente es la mano derecha, con el dedo pulgar y el dedo medio, vamos a tratar de agarrar la cabecita del bebé. Entonces vamos a tratar de ver si este es móvil. Esto es para determinar el encajamiento del bebé, si es completo o si viene... es un encajamiento ligero o un encajamiento profundo. Y la cuarta maniobra es la imagen que está del lado derecho en la parte inferior. Esta mide el grado de encajamiento del producto y la actitud de la cabeza del bebé. Aquí vamos a palpar, al igual que la segunda maniobra, con una mano fija y luego con la otra. Con la fija vamos a hacer contraria a donde detectamos la espalda. Vamos a dejar fija esa mano en la parte de la espalda y con otra vamos a determinar dónde está la frente. Esto es para determinar qué tan inclinada está la cabeza del bebé para ver si él ya puede pasar o no. Una vez que tenemos localizado cómo está nuestro bebé después de hacer nuestras maniobras de Leopold, una vez que sepamos en qué situación, qué presentación, en qué posición y si está encajado el bebé, vamos a proceder a hacer o escuchar la frecuencia cardíaca fetal. ¿Okay? Existen varias herramientas o opciones para realizar este procedimiento. Una opción sería el estetoscopio de Pinart, que puede ser que venga de material metálico o de madera. También tenemos el fetoscopio,
que es una adaptación entre un estetoscopio normal y un estetoscopio de Pinart. Existen varios modelos. Y por último tenemos los aparatos de Doppler, que eso va a ser de forma electrónica. Pues ya dependiendo de qué material tengamos es con el que vamos a trabajar. Vamos a localizar el punto donde podamos escuchar mejor la frecuencia cardíaca fetal. Ok, aquí vamos a imaginar unos puntos, unas líneas, van a ser imaginarias, para tratar de localizar el punto donde vamos a estar midiendo la frecuencia cardíaca. Vamos a colocar nuestro estetoscopio de Pinart y ir escuchando, y vamos a ir moviendo el estetoscopio hasta encontrar donde escuchemos la frecuencia cardíaca fetal. Por último tenemos el aparato Doppler. Lo único que vamos a estar aquí es un poco de gel. En el receptor vamos a colocar un poquito de gel y vamos a ir haciendo la misma técnica. Vamos a prender nuestro aparato y vamos a ir localizando el punto donde encontramos la frecuencia cardíaca fetal. Vamos a ir buscando. General nos va a dar una lectura que también tenemos que ir corroborando con nuestro reloj. Vamos a ir contando los latidos, ¿no?, por minuto. Esto va a ser en cualquiera de los procedimientos, sea con un aparato de Doppler, con un fetoscopio, con un estetoscopio Pinart. Y por lo último, nuestra frecuencia o nuestro valor normal de la frecuencia cardíaca fetal sería en un término de 120 a 160 latidos por minuto. Esto nos quiere indicar que es un rango normal de lo que debe latir el corazón de nuestro producto.